Hawaii ah mission training lai ka om laitakin ah Pasian in ah hih dan a hong hopih maw. In ah kei pen na visual learner kei ciang a, na ka tel nading, ka tabaw pauh nading a pen mu leng pen tel ziauziau e. Kei dan khawng na om khak ua le maw, in ah naupang vai na sak ua le zong bel thu khat ci ni ei. In, hih teng ah ka ban kat maw. Ok. Ka ban kat. Hih ka ban kat sungah tu laitakin ah US dollar 10 million om ci ni ei. In the name of Jesus. Amen. Ok. In. Hih teng ah bang om hiam cih leh US dollar 1. US dollar. Na muh kei khak ua leh. US dollar 1. Hih US dollar 1, dollar 1 in ah pen bang hong lak ding hiam cih leh, leitungah i deih teng maw, i nuntakna sungah i lunggulh teng, innkuan nuam ahi phial zong e, tua zong kihel. Inn hoih, mawtaw hoih, nasep hoih, na khempeuh, future career, na khempeuh hih sungah 1 dollar. In ah Pasian in ei a dingah hong gelsakna le hong neih, ei a dingah a neih pen hih ban kat dan a ngaihsun lehang. Tuni in ah Pasian in ah ei kiangah na 1 dollar khah ve aw ci-a hong gen bang hileh i khah ngam tam? Ken pen, hih sungah 10 million bang om cih pen thei mah veng aw, a iang a ka pek khat pen khah zo mahmah kei veng aw. No pen, khah ziau o, khah ziau o, hong ci ding nei ve ua. Hih khah lecin, hih len thei ding. A iang, hih ka let laiteng pen, hih len thei lo ding. Tua pen, ken pen, hih pen a hoih lam thei kei ve. A iang, hih card pen a hoih lam thei kei ve. A iang a khah zo ngiat lo. Pek khat pen deih tinten veng aw, hong ci leng. Hai pian maw le, hong ci ding nei ve ua maw. Tua ciang ei nuntakna sungah zong pen maw, tua dan a i let tinten teng pen pek khat tawh kibang ziau e. Ei a Pasian in ah tua na pek khat khah o ka ta hong ci e. Tua na pek khat khah lecin ken nang a dia kong gelsakna lianpi tampi tak om hi lo maw? Halleluiah. A iang a hih na khah mateng tua a gelna lianpi pen nang experience thei lo ding, nang ngah thei lo ding. Jeremiah 29, a neu 11na, ka favorite Bible verse, bang hiam cih leh, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Nang a dingin a gelna lianpi ka nei hi ci. Tua gelna pen nang lametna hong pia ding. Nang a ding a hoihna ka gel hi ci. Nang hong siasak ding hi lo hi ci. Pasian in a ei a ding a gelna lianpi nei. A iang a en tua a gelna lianpi pen ei khuak lillel tawh pen kitel khin zo den lo ding. Ahi zongin amah muang a hih i pek khat i khah leh lah, tua Pasian i hong gelsak nuntakna, a dimlet nuntakna i cih pen a kinungta thei ding ahi ve. Halleluiah. Tua a dimlet nuntakna sungah haksatna om lo hi lo. Tua a dimlet nuntakna sungah natna satna om lo hi lo. Tua a dimlet nuntakna sungah huihpi tuihual teng a om lo hi lo. Tua teng sungah daihna a cih pen tua ahi ve. Halleluiah. Jesu i neihna, Jesu i delh ding, amah pen i reward, amah pen i letsong lian pen hi. In, if I can invite the worship team.